alsın dep, alsa qolı talsın dep, súyse miyri qansın dep, Alla berdi aymalap, qız bolayın degende, ulǵa qarap burmalap. Alla berdi alsın dep, alsa qolı talsın dep, súyse miyri qansın dep, Alla berdi aymalap, qız bolayın degende, ulǵa qarap burmalap. Assalawma áleykum, áziz miymanlar. Bismillah, sóz bası toy baslayıq, bul toydı asıqpastan áste baslayıq. Sátli kelgen sátli kúni toy beripsiz, toylarıńız qutlı bolsın dep baslayıq. Assalawma áleykum, áziz miymanlar. Assalawma áleykum, restoranımızdıń kórki bolıp, qımbatlı waqıtların ayamay kelip otırǵan tuwǵan-tuwısqanlar, dos-yaranlar, qurbı-qurdaslar, húrmetli xanımlar hám de mırzalar. Mine, búgin siz benen biz bir ájayıp kúnde ushırasıp turmız. Aspanımız ashıq, elimiz tınısh. Xalqımız toyların toylarǵa, bayramların bayramlarǵa ulastırıp atırǵan ájayıp bir payıtta Saǵatdinovlar shańaraǵında, Tájetdin hám de Shınıgúllerdiń shańaraǵında kópten niyet etken ullı toy. Olay degenimiz, perzenti Mirazizdi súnnet qılıp, qolın hadallap, musılman qılıp, siz benen bizdi paytaxtımız Nókis qalasınıń eń ájayıp, eń payızlı restoranlarınıń biri bolǵan Qırq qız restoranına jıynap, jaqsı niyet toy baslap atır. Toyların toylarǵa ulassın, Miraziz ulımızdıń súnnet toyları oń bolsın degenler qol shapalaqları menen toyımızdı baslap alamız, ázizler. Raxmet, endi áziz miymanlar, dıqqattı ortamızǵa qaratamız. Súnnet etilgen ulımız aq atlarda dayısı menen birgelikte restoranımızǵa jetip keldi. Ulımızdı qol shapalaqlar, sazlı sáwbetler astında kútip alamız. Marhamat. Súnnet etilgen Miraziz. ortamızǵa mirát etemiz. Multfilm qaharmanları menen birgelikte ortanı keńirek-keńirek ashamız. Áy, yosh! Aymalap, qız bolayın degende, ulǵa qarap burmalap. Ulıwma húrmetlerine qol shapalaqlar. emes ǵoy. Endi qattı ortaǵa qaratayıq, meni áziz ulımız papasına, mamasına, atalarına, apalarına miyrimli perzent bolsın degenler, oń qoldı kótereyik joqarıǵa, oń qoldı kóteremiz. Miyrimli perzent bolsın degenler. El xızmetine jaraytuǵın, el qorǵaytuǵın azamat bolsın degenler, oń qoldı túsirmeymiz. Qasına shep qoldan kótereyik. Aǵa, qolıńda araq bar eken ǵoy, kótere bersin bunı. Joqarıǵa kóteremiz. Endi oń qoldı shep qolǵa urıp, ulımızdıń húrmetlerine endi bir qol shapalaqlar bolsın. Raxmet, raxmet, miymanlarımızǵa óz minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Endi ortamızǵa jas úlkenlerimizdi mirát etip qalamız. Toyımızdı bir jaqsı tilekler menen ashıp hám járiyalap beriw ushın jas úlken apamız Ramazan apamız, Ramazan apamızdı, jas úlken apamızdı, anamızdı mirát etemiz ortamızǵa. Ádilbay aǵamızdı, Maqam aǵa, Asqan aǵa, Tursınbay quda aǵamız, Zuxra qudaǵay apamız, Orazbay dayı aǵası, Nigarxan apalarımızdı ortamızǵa sazlı sáwbetler astında mirát etip qalamız. Marhamat, jas úlkenler, ortaǵa kelemiz. Ramazan anası, ortaǵa kelemiz. Ádilbay aǵa, Maqam aǵa, Asan aǵa, Tursınbay quda aǵamız, Zuxra qudaǵay apamız, Orazbay dayı aǵamız, Nigarxan apalar, ortaǵa kelemiz. Marhamat. Mına jerde ortaǵa kelemiz. Marhamat, artta qalǵan jas úlkenler, ortaǵa kelemiz. Ramazan apa, Ádilbay aǵa, Maqam aǵa, Tursınbay quda aǵamız, Zuxra qudaǵay apamız, Orazbay dayı aǵamız, Nigarxan apa. Marhamat, ortaǵa kelemiz, jas úlkenler. Jas úlkenlerimizdi ortamızǵa mirát etemiz. Kelip, jas úlkenler, atalar, apalar, xosh kelipsizler. Minekey, Tájetdin hám de Shınıgúldiń shańaraǵındaǵı toylar oń bolsın. Sizlerdi bul jerge shaqırıp turǵandaǵı maqsetimiz jaqsı tileklerińiz benen, pátiya-duwalarıńız benen toyımızdı ashıq dep járiyalap beriń degen niyetlerdi ortamızǵa shaqırıp turmız. Toyǵa kelgen miymanlar, ǵawırlı sáwbetti sál toqtatayıq. Jas úlken atalar, apalar ortamızǵa shıqtı. Solardıń tilegin esiteyik. Hár tilek aytıp bolǵannan soń atalardı, apalardı qollap-quwatlap, xoshametlep, qol shapalaq urıp otırayıq. Nazar aǵamızdı ortamızǵa mirát etemiz. Keliń, Nazar aǵa. Jas úlkenler, kelińler. Al. Al, kelińler. Keliń, jas úlkenler, marhamat, bir qatar tilekler menen baslay beriń. Yaqshı, keliń, atalar, keliń, balalar. Ramazan apa, marhamat. Sebepshi bolǵan taqdırımda Mirazizdiń ómir jası uzaq bolǵay, ata-anasına miyrimli bolǵan, ırısqı-nesiybesi bolǵay, úlken jigit bolıp, baxıtlı bala bolıp, úlken bolıp, ata bolıp, Qudayım bir baxıtlı bala bolǵay dep tilek tileymen. Qudayım, kelip atqan aǵayinlerdiń úylerinde usınday toy bolǵay. Aqlıq shadlıq kórip kelgen xızmet, kelgen aǵayinlerdiń qádemlerine nur jawǵay Qudayım, Alla. Hámmesi usı toylarǵa jetkere bergey Qudayım. Ámin, raxmet, Ramazan apa. Aytqan tileklerińiz qabıl bolsın. Jáne de bir qatar tileklerdi atalarımızdan esitemiz. Marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar, húrmetli miymanlar, toy qatnasıwshıları. Búgin sebepshisi bolıp atırǵan mına Tájiddin jiyenimizdiń usı mına Miraziz balamızdı súnnet ettirip, musılman qılıp atır eken. Usı toy toyǵa ulassın. Balamız baxıtlı bala bolsın. Úlken azamat bolsın. El-xalıqqa belgili bir azamat bolıp jetise bersin. Hám waqıtta jaqsı niyetler qıla bersin. Jáne bir mártebe toy toyǵa ulasıp, kóringenleriniń ırasın kóre bersin. kelgen xalıqlar hámme ushın úylerinde jaqsı niyette bola bersin. Bismillahir-rahmanir-rahim. Wa ala kulli anzil munzalan mubaraka. Wa anta xayrul munzilin. Mine, Tajetdin inimiz búgin balasınıń Payǵambarımız Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallamnıń súnnetine muwapıq búgin toy berip atır. Allahım toydan toyǵa ulassın. Mına perzentimiz baxıtlı bolıp, ónip-ósip, eli-xalqımızǵa, Watanımızǵa, ata-anasına hadal xızmet etetuǵın perzent, zúrriyatlar bolıp jetilise bergey, Allahım. Allah solardıń da aqlı, janı-kúyine ráhátlerin kóriwine, anamızǵa, ata-anasına nesip etkey. Allah taala usınday jaqsı kúnlerinde el-xalqımızda kóp bolsın, toy-tamashalar bola bersin. Allah elimizge tınıshlıq, xalqımızǵa bereket bersin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Assalawma áleykum, uzaqtan jaqınnan kelgen aǵayinler. Búgin Quwanısh, Aǵayinler, toy berip atqan toyları oń bolsın, balamız úlken baxıtlı semya bolsın, úlken oqıwlardı pitkerip, awıllaslarınıń ata-anasına xızmet etip, usı toylar, toylar. Sálem, qádirli balalar. Mine, búgin balamızǵa súnnet ettirip, jaqsı niyet etip, toy berip atırǵan eken, toyları toylarǵa ulassın. Bárqulla usınday jaqsı niyetler kóp bolıp, hámmeniń úyinde usınday jaqsı niyetler bola bersin. Usı balanıń oqıwǵa barǵan, úlken oqıwlarǵa kirgen, toylarında da toylap júre bersin, densawlıq bekkem bolsın. Assalawma áleykum, búgingi keshemizdiń áziz miymanları, búgin óte ullı toy bolıp atırıptı. Mine, kúyew balamız benen jiyen qızımız, mine, úlken perzentin qolın hadallap, musılman qatarına qosıp atırǵan eken. Usı toylar toyǵa ulassın, mına berip atqan toyları toylarǵa ulassın. Úlken azamat jigit bolsın, elge tanıwlı, xalıqqa belgili bir úlken azamat bolsın. Mine, usı quwanıshqa kelip otırǵan aǵayin-tuwǵanlar barlıǵı úyinde toy bolsın. Mine, apamnıń aldında, mine, úlken apamızdıń, qudaǵay apamızdıń aldında xızmetler buyırıp, toylar toyǵa ulassın, úylengen toylarında da kelip otıra beremiz. Raxmet, aytqan tileklerińiz qabıl bolsın. Jáne de bir qatar tileklerdi atalarımızdan, apalarımızdan esitemiz. Marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli búgingi toyǵa. Mine, búgin Saaddin aǵamızdıń shańaraǵında úlken quwanısh, Qudayım. Onıń sebepshileri balam Mirazdıń, Tajetdin menen balasın hadallap, musılman qılıp, toyı toyǵa ulassın, balam. El ardaqlaǵan úlken katta er jigit, azamat bolıp jetissin, Qudayım. Usı elge, xalqımızǵa úlken azamatlar bolıwın jetsin, tilekleslik bildiremen, Qudayım. Ómir jası uzaq bolsa, olar quwanıshtan emes emes. Elimizde amanlıq, sawlıq, salamatlıq, dárejesi mol bolsın, amanlıq tapqan jaqsı kúnlerde toy jasatqan bolsın. Usı toy qatnasıwshılarına raxmet. Toylar toyǵa ulasa bersin. Assalawma áleykum, húrmetli jerlesler. Mine, búgin qaraqalpaqtıń tiykarınan aytqanda eń birinshi toyı súnnet toyı. Mine, sonlıqtan da búgin Tajetdin balamızdı atqarıp, musılman qılıp atqan eken, toyları toyǵa ulassın. Balamız úlken jigit bolsın. Qudayım sol jaqsı niyet toylarǵa ushırasa bergenbiz. Hámmeniń semyasında baxıt, amanlıq bolsın. Ibrayım aǵanıń bir qosıǵı bar. Men muǵallimmen, muǵallim bolsam aytıp bereyin. Ata-anańnıń qádirin balalı bolǵanda bileseń, aǵayinniń qádirin jalalı bolǵanda bileseń. Altın menen jaslıqtı basa bolǵanda bileseń, bostanlıqtıń qádirin ya bolǵanda bileseń. Qaltańdaǵı aqshanı qaralaǵanda bileseń, densawlıqtıń qádirin awırǵanda bileseń. Aq pátimniń qádirin halıń ketkende bileseń, 25-tiń qádirin jas ótkende bileseń. Tatıwlıqtıń qádirin duz ketkende bileseń, qara kózdiń qádirin sıypalaǵanda bileseń. Bilgenińdi bil, tal, bilmegenińdi tal dep Gúlayım aǵanıń qosıǵı. Sonday jaqsı qosıq. Raxmet. Assalawma áleykum, búgingi Tájiddin menen Shınıgúldiń balasınıń, Mirazizdiń sizler toyına jıynalǵan aldında turǵan tuwısqanları, bawırlarımız, jaslar, hámmeńizge qımbatlı sizlerden qaytıp kelgende usı jerge raxmet aytamız. Mına Miraziz balamız, Qudayım ómiri jası uzaq bolsın, tawday baxtı menen baxıtlı bala bolsın. Hámme búgin jayılǵan dasturxanlarımız, úylerimizde usınday ómirlerińizdiń jalǵasıwı hám kózlerińizdiń rawshan bolıp, gúl bolǵan ul-qızlarıńızdıń quwanıshlı baxıtlı toyına jayılsın. Búgingi biziń Mirazizdiń toyı menen balalar kúni búgingi balalar bayramı bolsın hámmemizge. Qudayım hámmemizdiń úyinde kúnde bayram bolsın, kórgenler hayran bolsın, toylar toylarǵa ulasa bersin. Atalarımızdıń, apalarımızdıń aytqan tilekleri qabıl bolsın degenler qol shapalaq urayıq. Kim jaqsılap qol shapalaq ursa, sol adamǵa men de tilek bildireyin dep turman. Aytqan tilekler qabıl bolsın dep jaqsılap qol shapalaq urǵan adamnıń erteńnen baslap aylıǵına aylıq qosılsın. Pensiyasına pensiya qosılsın. Baylıǵına baylıq qosılsın. Densawlıqları zor bolsın, baylıqları mol bolsın. Tájiddin hám de Shınıgúldiń perzentleri keminde 10 bolsın degenler qol shapalaqlardı ayamaymız. Raxmet. Endi bir estelik ushın súwretke túseyik. Tájiddin, Shınıgúl, ortaǵa keliń. Mirazizdi alıp keliń ortaǵa. Hám de bir estelik ushın súwretke túseyik atalarımız benen, apalarımız benen. Búgingi kún erteńgi tariyx, erteńgi kúnimizge tariyx bolsın, tańba bolsın. Miraziz ulımızdıń súnnet toylarınan estelik bolsın, marhamat, súwretke túsemiz. Al biz toyımızdı jáne de dawam ettiremiz. Marhamat, sazlı sáwbetlerimizdi baslaymız. Búgingi toyımızda miymanda xızmette qaraqalpaq estradası juldızı, ájayıp hawaz iyesi, qosıqshımız Abat Erniyazovtıń atqarıwında qosıqlarımız sizler ushın. Marhamat. Raxmet, salamat bolasızlar. Toylar bársheńizge múbárek bolsın, toylar toylarǵa ulassın deymiz. Toyxanamızda da shep tilek aytqan jas úlken aǵalarımız, apalarımızdıń húrmetlerine qosıqlarımızdı baslandıramız. Qasına miyrim alıp boǵay, babushka, dedushkalerine de. Usı mártebeler asa bersin, úlken jigit bolsın. Mına ata-anasına da usı bekkem densawlıq, awızbirshilik, mına aǵayinler bári kelip otırǵan eken, sol hámmelerińizdiń úylerińizde toylar bolǵay, mına quda tamanlardan hám hámmelerińizdiń úyinde jaqsı kúnler bolǵay. Sol mına balamız baxıtlı bolǵay, úlken azamat bolǵay, respublikamızǵa belgili. Sonıń ushın alıp qoyayıq. Al, sen ayt endi. Ayt, Záwre, Báhár. Baxıtlı, baxıtlı bala bolsın. Ómir jası menen kóp oqıwlarda oqıp, sonnan úlken toylarında hámme awızbirshilik penen, densawlıq penen ushırasa bergeymiz. Hámmeni usınday jaqsı niyetlerge jetkere bersin. Al, ayt, Záwre. Aqlıǵım Jaqtaydı, qızımızdıń bópesin, mına Zuhra kelin, mına balamızdıń semyasına jaqsı niyet bolsın, jaqsı niyetler bolsın, oylaǵan ármanına jetsin. Mına aqlıqqa jetse, Quday ómirleri uzaq bolǵay, nesiybesi bolǵay. Mine, musılman bolıp atqan qutlı bolsın, bir jigit soraǵan jigit bolsın, Quday bulardıń awızbirshiligin bergey, Quday bir-birine bergey. Usınday toylarǵa, mına tuwısqan-tuwısqanlarǵa, quda-qudaǵaylardıń semyasında hámme usınday toyǵa jetkerin ózińizden jetkerin ala ǵoy. Toy baslanǵan menen toylar toyǵa ulassın. Mına balamızdıń musılman qatarına qosıp atqan eken, Quday qutlı bolsın. Mına toylar toyǵa ulassın. Úlken baxıtlı jigit bolsın. Írıs-nesiybeleri mol bolsın. Elge elewli, xalıqqa qádirli bir úlken insan bolsın. Mine, ata-anasına aldında xızmet etip, Qudayım, ata-anaları bulardıń aldında úlken shańaraq bolıp, jaqsı kúnler kóp bolsın, solar birge bólise bereyik. Mine, toyına, quwanıshına bólisip, sonsha aǵayin-tuwǵan, qońsılar kelip atırıptı. Solardan úlken xalıq bolsın, úlken qádirlerimiz bolsın. Toylar toyǵa ulassın. Qudayım, úylengen toylarında da otıra bergenimiz toylardıń tileklerin. Ayta beriń, aǵa. Úlken azamat bolsın. Elge belgili, atası azamat bolsın. Mektepke barar, úylengen toyların, bar qızıǵı sol ekewi kelin menen teńiz kóre berer. Mine, altın jıynap pátiya alıp turmasın, pátiyası qabıl bolsın. Hám toydıń jigitlerdiń, qızlardıń úyde toyı bolıp, ózleriniń balalar, qızları bar, ózi aqlıqları, qızlardıń toyları hám waqıtta gúwası bolıp, qoyıp kerek. Ortaǵa shıqsa, kim ortaǵa shıqsa, podarka beremen. Kim ortaǵa shıqsa, shıqpasa, oǵan podarka joq. Sonıń ushın. Al endi sizler házir, balalar, qızlar, men tapsırma beremen, sol tapsırmanı orınlaysız, yaqshı ma? Kim jaqsılap orınlasa, soǵan sawǵa beremiz búgin bayramımızda. Al onda bir, eki, úsh deymen, sonda sizler juwırıp barasız. Juwırıp barıp, áste juwırıp barıp, jıǵılıp qalmań, bir-birińizdi dúgilip ketpeń. Barasız da, yarım bawırsaq jep qaytasız. Bir, eki, úsh, ketti, bawırsaq jep qaytıń. Bawırsaq. Tez, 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 tez. Yarım bawırsaq boladı, yarım. Ket, ket, yarım boladı. Shaynap je, shaynap, shaynap. O, ánekey. Молодец, sen bir bawırsaq alıp júrseń ǵoy, yarım bawırsaq dep edim ǵoy. Молодец, shayna, shayna, shayna. Shaynap je, shaynap. Shaynap je, sen maǵan emes, ózińe. Maǵan berip júr ǵoy mına qız, ózińe, ózińe. Bawırsaq jedińiz be? Al endi túyilip qalmań, tez barıp yarım stakan napitka iship qayta ǵoy, napitka. Tez napitka iship qaytıń. Sok, sok iship qaytıń. Sok, suwıǵan shay. Sok iship qaytıń. Stollarıńızda ishiń, stollarıńızda. Stakandı mına ortaǵa ákeliw shárt emes. Ana baladay bolıp tógip alasız bolmasa. Ákeldińiz be? Ishtińiz be? Qalay, jaqsı ma eken? Endi bir bara sala, bir любой salattan bir qasıq jep qaytıń qáne. Ásten, ásten, jıǵılıp qalmań. Salattan bir qasıq jep qaytıń qáne. Seniń stolıń mına jerde me? Seniń stolıń mına jerde me? Jaqın jerde jaylasqan ekenseń, молодец. Sizler kem-kemnen kóbeyisip atırsız ba sizler? Jańa azlaw edińiz ǵoy. Salat mazalı ma eken? Bir almadan alıp qaytamız. Kettik. Bir alma. Jemeń, biraq, jemeń. Jemeń, jemeń. Bir alma alıp qaytamız. Bir alma. Молодец. Usı almanı kim 1000 somǵa satıp ketse, soǵan podarka beremen. Kettik, 1000 somǵa satıp ketiń almanı. 1000 som bolıw kerek, 1000 som. 1000 som. 1000 somǵa satıp ketiń. Oy, молодец. Almanı bermeyseń be satqan adamǵa? Satqan adamǵa ber, maǵan berme. Satqan adamǵa berip kel almańızdı, berip kel. Áne, 1000 som. Sende neshe som? 2000? 2000 bolsa, 2000, yaqshı. Молодец, 1000 som. 1000 somǵa barasız, stolda atlar jazılǵan, hár tárepten kelgen atlar, hár jaqtan kelgen adamlar. Sol atlardı satıp alıp qaytıń, 1000 somǵa, kettik. Stoldaǵı atlardı, bir qaǵazdaǵı, bir bet qaǵazdan, hámme. Oy, молодец. Sen ne ushın almanı hám 2000 dan alıp júrseń ǵoy sen? Qaǵaz alıp kel, qaǵaz. Satıp alıp kel qaǵazǵa. Há, aqshaǵa qaǵaz satıp alıp kel. O, ánekey, молодец. Qáne, joqarı kóteriń, qayaqtan kelgen eken qonaqlar, kóreyik. Joqarı kóteriń. Ana jaqqa, kameraǵa qaratıń, art tárepke qaratıń. Mine, ánekey. Qayaqlardan kelgen adamlar, qızlar qońsı deydi, kúyew balalar deydi, Nókis jigitler, Sárbinaz qurdasları deydi. Endi házir barasız, sóytip, stolda otırǵan bir jas úlkenge iltimas qılasız, sizlerge samolyot soǵıp beriw kerek. Kim birinshi samolyot soǵıp ákelse, sol jeńimpaz. Samolyot soqtıramız. Miraziz, kel, sen júrisip tur. Samolyot soqtıramız. Tez, sen óziń soǵıp júrseń, óziń soǵıp bolmaydı. Birewge soqtır. Oy. Mına qız, eń qız birinshi boldı, minekey. Молодец. Maǵan bermeydi, qollarıńızǵa uslap turıń samolyot. Men bunday samolyot atıp ushırdım bayaǵıda. Sizler ushırasız házir endi. Ákeldińiz be? Hámmeniń qolında samolyot bar ma? Samolyotlar joqarıǵa kóteriń. Joqarı kóteriń. Arman qarań. Arı tárepke qarań. Operator abayda. Endi samolyotlarıńızdı úsh retke deyin ushırasız. Kimdiki eń uzaqqa ushsa, sol jeńimpaz. Bir, eki, úsh, ushırıń. Qasına barıp, jáne ushırıń. Úsh retke deyin imkaniyat bar. Mına ortada mına ájapam ne qılıp júr, áy, ne júrseń? Balalardıń arasında ne júrseń? Qáne? Qáne? Ana balań jeti ret bolıp ketti ǵoy. Kimdiki eń uzaqqa ushqan? Kimdiki? Mına qızdiki. Jáne kimdiki eń uzaqqa ushqan? Ha, balalar aqıl júre berdi, mına qızlar ketti уже ortaǵa. Rastan ushırıp júr, arman qarap. Молодец. Endi samolyottı sizlerge kim soǵıp bergen bolsa, sol adamdı ákeliń ortaǵa. Soǵan ushıramız házir. Ákel. Balam menen ushıra alsań ba? Bilmey qalıp balanı ushırıp jiberme. Kel. Samolyotlar alıń qolıńızǵa sizler. Jańa sen júrgen ortada, ya, házir seniń samolyottı kóremiz. Samolyotlarımız ushpaydı, ulıwma. Ulıwma ushpaydı samolyotlarımız. Kel. Ákeliń. Balalardı aldılarıńızǵa alıń, balalarıńızdı. Uzın bolıp turıp alıń, bir qatar. Balalardı aldılarıńızǵa alıń. Balalarıńızdı aldılarıńızǵa alıń. Bir qatar turıp alıń. Apa, samolyotıń ushpay qaldı ǵoy. Qollarıńızǵa alıń samolyotlarıńızdı. O, mına papası. Kel, kel, mına jerge kel, mına jerge, mına jerge kel. Молодец, papalar soǵıp bergen birewlerge. Úsh papa ma? Neshe papa? Tórt papa ma? O, qalǵan papalar qayaqta? Tek mamalar soǵıp bergen, ájeler. Sizlerge kim soǵıp berdi? Taba almay qaldıńız ba? Shıqpay atır ma? Qollarıńızǵa alıń samolyotlar. Qollarıńızǵa alıń, úlkenler. Jas waqıt esleysiz, ushırasız samolyot házir. Kimdiki uzaqqa ushsa, soǵan balasına podarka beremen. Orınlarıńızda turıń, orınlarıńızda. Birinshi ushırıń siz. Ushırıń. Áne, jaǵdayın kórdińiz be samolyotıńızdıń? Ushırıń. Oy, ushırıń. Ushırıń. Ózlerińiz sózin qabıl etip soqpaysız ba? Áje, ushır. O, apa birinshi orında. Ushır, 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 ushır. Báta ketti. Ana jaqta siziki me? Mına jigittiki. Hám de, joq, mına jerde bir qız kúshli edi ǵoy. Sizge, sizge, mına jerde me? Yaqshı, yaqshı. Sizler ózlerińiz oynap ketesiz ǵoy sizler. Berman keliń, ózlerińiz oynap ketesiz ǵoy. Keliń. Aha, endi. Ushırıń, siz úyde júrsiz, uslap júrsiz ǵoy. Ushırıń. Ushırıń, ushırıń. Boldı, boldı, boldı. Endi qarań, qarań. Balalardı aldılarıńızǵa alıń, balalarıńızdı aldılarıńızǵa alıń. Sóytip bir полукруг bolıp turıp alıń, полукруг bolıp. Bir qatar turıp alıń, bir qatar. Arttaǵılar, hámmege bir qatardan turıp alıń. Keliń, aǵa, siz bermanlaw turıp alıń. Keliń. Yarım круг bolıp, yarım круг bolıp turıp alıń. Hámmege orın jetsin. Siz sol jerde turıp alıń. Yarım круг. Yarım круг. Endi balalar, balalar, aldılarıńızǵa alıń balalarıńızdı. Balalar, sizler qálegen haywannıń atın aytasız. Qálegen haywannıń atın aytıń, balalar. Mınaqtan baslayın. Qálegen haywannıń atın aytıń. Ayt. Tayır. Tayır deydi. Atın aytpa, haywan ayt dep atır. Haywan ayt, qálegen. At. At. Tigr. Tigr. Qoyan. Qoyan. Pıshıq. Pıshıq. Jolbarıs. Молодец. Maymıl. O. Qoy. Qoy. Iyt. Iyt. Eshki. Eshki. Ayta ǵoy. Sizler yadlap tur ma? Ayta ǵoy. Áyel. Ne deydi? Áyel dey me? Áyel dey me? Ayıw ma? Kelip otır. Ayat, qoraz, qoraz. Ayta ǵoy. Pıshıq. Pıshıq. Sıyır. Sıyır. Sen mamań qayda? Mamań baǵan óziń bildiń be? Yaqshı, aytamız. Ayta ǵoy. Ay, ayıq. Ayıq, ayıw dese, ayıq deydi. Ayta ǵoy. Buǵa. Bóri. Bóri. Bóri deydi. Arıslan. Молодец. Mına qız ba? Ayt. Mınaw qanday haywan mınaw? Jolbarıs. Arzayım. Arzayım. Arzayım deydi. Qálegen haywannıń atın ayt. Pizza. Pizza? Pizza. Pizza degen haywan jeysiz be úyde? Лиса ma? Лиса. Aytamız. Kim aytadı? Mına bala ma? Ayta ǵoy. Петух. Петух deydi. Jılan. Jılan. Túye. Túye. Eshki. Eshki. Endi mamalar aytqan haywanlardıń dawısın keltirip beresiz, papalar, mamalar. Aytqan haywannıń dawısın keltirip beresiz. Balalarıńız aytqan haywannıń dawısın keltiresiz. Kim jaqsı keltirse, soǵan подарка. Shınıgúl, подаркаlardı alıp kelip berseń, Shınıgúl. Подаркаlar tayarlap tursań. Kim jaqsı aytıp berse, sol bala подарка beredi sol balasına. Kim baslaydı? Qáne, mına jaqtan baslayıq pa? Mınaw jaǵı. Qanday házir mına, mına, mına. Qanday haywan edi? At, attıń dawısı qanday? Maması, balaǵa подарка ber, attıń dawısı qanday? Attıń dawısın umıtıp qaldıńız ba? Házir yadlap turıń, qanday haywan edi? Tigr. Tigr. Tigrdiń dawısı qanday, papası? Aw. Uyalshaq tigr eken, á? Qáne, qanday haywan edi? Qoyan. Al, qoyannıń dawısı qanday? Qoyannıń dawısı joq. Keyingisi, keyingisi qanday edi? Qanday haywan edi? Al, pıshıq, siz bala tabasız ba? Ájaǵasız ba? Aytıń. Мяу. Мяу. O, shep shıǵıp boldı. Qanday haywan edi? Jolbarıs. Jolbarıs. Apa qanday haywannıń dawısın keltiredi? Maymıl. Áje, apa, házir ózińiz kiremiz qolıńızdan. Maymıl dawısı qanday, apa? Keyingisi qanday? Qoy. Qoy. Boladı. Iyt. Mına jaqta qanday? Kel, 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 bala, kel. Qanday? Eshki, kel, kel, eshki. Aytamız. Má. Qoymen birdey bolıp qaldı ǵoy ekewi. Ayalmay qaldı qoy. Qanday? Qanday? Qoy. Qoraz, tawıq. Ayıwdıń dawısı qanday, ayıwdıń dawısı? Yaqshı, qanday? Pıshıqtıń dawısı qanday? Мяу. Papam dep miyawlaydı ekenseń sen. Qanday? Ayıw. Ayıw. Ayıw ma, men qorqıp turıpsız. Keyingisi, qáne, kim? Kim aytadı? Kim aytadı? Kimniń maması aytadı, papası aytadı? Qáne, aytıń, qanday edi? Arıslan. Balalıǵıńız esledińiz-aw, ya, 1-iyundı. Jáne bar ma, aytasız ba? Aytatuǵın bar ma? Joq pa? Hámmege подарок bereyik, qayaqta? Hámme balalarǵa sawǵa, mamalar, papalar, sizlerge raxmet, orınlarıńızǵa otırıp alıńlar. Balalıq waqıtların eslegen shıǵarsız, azǵantay. Awa, mına, mına qızǵa kel. Подарогın aytıp qoy. Ákeliń, подарокlardı ákeliń. Al, óziń uslap qoy. Áne, подарокlardı alıń. Balalar, qızlar, hámmeńizge jetedi, turdı подарокlar. Áste, asıqpay, asıqpay, áste. Asıqpay alıń. Oy, молодец. Jetedi, hámmeńizge jetedi, asıqpań. 20 20-dan, 25 25-ten 50 подарок bar. Al, salamat deymiz, bárshe miymanlarımızǵa jáne bir márte xosh kelipsiz deymiz, toylar oń bolsın. Endi jańaǵı úlkenlerge oyındı baslamastan aldın multiklik kózge qaharmanlar tayın ba? Подарка alǵan balalar, ketip qalmań, sizlerge jáne bir sawǵa bar. Подарка alǵan balalar, ketip qalmań, sizlerge jáne bir sawǵa bar. Keliń, keliń, подарка alǵan balalar, meniń qasıma keliń. Ásten, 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 jıǵılıp qalmań. Ásten, ásten, asıqpay. Asıqpay. Toqtań, toqtań, asıqpań, asıqpań, beredi házir, hámmege jetedi. Marhamat, мультик на вкус qaharmanları tayın ba? Bir qatar turıp alıń, usı jerde turıń, usı jerde turıń. Usı jerde turıń, bir qatar turıp alıń. Мультик на вкус qaharmanları sizlerge tamasha kórsetedi. Usı jerde turıń, mına tárepke qarań, marhamat, muzıka ketti. Мультик на вкус multfilm qaharmanları, usı jerde turıń. Usı jerde turamız. Bir qatar turıp alıń. Молодец. Qızlar oynaymız, qızlar oynaymız. Bir turıp. Молодец. Gangnam Style. Gangnam Style. Oppa Gangnam Style. She's crazy like a fool. What about Daddy Cool? Qol shapalaqlardı ayamaymız. Multikino-kosmofilm qaharmanlar, tórge baramız. Kishkene balalar menen tórge baramız. Súwretke túsemiz. Barlıq balalar, qızlar. Kishkene balalar, qızlar, tórge barıń. Súwretke túsemiz. Miraziz, selamlar. Tórimizge baramız. Endi eń aktiv qızlarımız, jeńgelerimiz ortamızǵa mirát etemiz. Keliń. Kim bar ortaǵa shıǵatuǵın? Tájetdin tárepten dayıları bola ma, apaları, aǵaları bola ma, ortaǵa kelemiz. Qurdasları kelsin, qurdasları. Shınıgúl tárepten tuwısqanları kelsin, maǵan jeti adam kerek boladı. Qońsılardan kelsin bir adam. Qálewshiler, ortaǵa keliń, bir oyın ótkizeyik sizler menen. Shınıgúl tárepten kelgen qonaqlar qayaqta otırıptı? Shınıgúl tárepten kelgen qonaqlar qayerde otırıptı? Bar ma ózi? Qáne, Shınıgúl, sen tárepten kelgen qonaqlar qayaqta? Shınıgúl tárepten kelgen qonaqlar, qol shapalaqlar. Bir adam ba? Neshe adam? Eki adam kelip tur ma? Tájetdin tárepten kelgen qonaqlar, Tájetdin. Eki adam ba? Basqa toyǵa kelip qalmadı ma negizi men? Há? Tanıysız ba negizi toydıń iyelerin? Tájetdin tárepten kelgen qonaqlar, qol shapalaqlar. Boldı, mına jaqta. Mına sol áytewir usı toyǵa baylanısı bar eken. Shınıgúl. Siz kelip qaldıńız ba уже? Keliń, o, ánekey, Shınıgúldi ózi shıǵarıp júr me? Keliń, sizler ne? Shınıgúl me? Hámmeńiz Shınıgúl me? Hámmeńiz Shınıgúl me? Kim, jańaǵı Tájetdin tárepten joq pa ne? Neshew? Neshew? Tórt Shınıgúl, úsh Tájetdin shıqsın хотя бы. Tórt Shınıgúl shıqsın, úsh Tájetdin shıqsın. Dayılar, keliń, dayılar. Ya. Jeti adam bolıw kerek ǵoy, jeti adam. Jeti adam bolıw kerek, jeti. Jeti. Qasta, jeti adam bolıw kerek, jeti adam. Kel, neshew boldı? Neshew? Altaw boldı ǵoy, kel, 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 ortaǵa kel. Házir sizler menen tanısıp alayıq birinshi, keliń ortaǵa. Atıńız kim siziń? Arıwxan. Arıwxan, kim bolasız semyaǵa? Qudaǵı nesimen? Nesiseń? Nesimen? Jeńgesi. Tájetdinniń jeńgesi me? Aha. Kim, atıńız kim dep edińiz? Arıwxan. Arıwxan, kel, siziń. Men Aysara kelinimen. Ha, Aysara kelini. Shınıgúldiń sińlisi. Atıń kim? Miyrigúl. Shınıgúldiń ájapası, atım Qum. O, bárińiz alıp ketejaq ekensiz ǵoy, semeyniy, hámmeńiz. Hámme. Jeńgesimen, Nargiza atım. Shınıgúldiń be? Yaqshı. Shinkannıń shiyesi. Shiyesi, oy, sizler bárińiz Shınıgúl me mınaw? Shınıgúl basıp ketipti ǵoy mına jerde. Siz? Tájetdin qurdası. O, ánekey, bir zorǵa áytewir qurdas shıqtı. Sizlerdiń bárińiz Shınıgúlge baylanısıńız bar ma? Siz Shınıgúl me? Yaq, Shınıgúl emes, siz? Siz ne? Siz ekewińiz? Atıńız kim? Abadan. Abadan, yaqshı. Onda bılay qılamız, házir hámmeńiz kele berińiz, segiz qızsız ǵoy, ya? Segiz qız, házir bir oyın ótkizemiz, bir oyın ótkizemiz. Tanc oynap jarısayın dep turmız, tanc oynap jarısamız. Tórtke tórt bólinemiz. Tórt, tap mınadan bólineyikshi, buyaqqa qarap. Sizler bir komanda. Sen oynay alasań ba, нормально ma? 40 qız qoyıp júrmeyik atın jáne. Kel, kel, bir qatar tur. Bir qatar. Ya, sen ne qoyıpsań be? Sen úshewin qaldıń. Kel, kel, bir adam kel, bir adam kel. Tórtew. Sen besew. Aynanayın, sen otıra qoyasań ba? Ya, aynanayın, otıra ǵoy sen. Qurıp bir qurdas shawa qoyıp edi, sen otıra ǵoy. Al, bılay qılamız. Tanc oynap jarısamız házir, tanc oynap. Biraq Shınıgúl onda Tájetdin boldı ǵoy mına, ya? Tanc oynaymız onda. Kim birinshi baslaydı? Baslaydı. Sizlerden kim? Sizlerden kim baslaydı birinshi? Sen basla, kel. Sen kel. Sen kele ǵoy, sen kel. Oynay almay qalsańız, ornıńızǵa otırasız, yaqshı ma? Eger bir orınlarıńızǵa otırasız, qatlarıńızdı jıynaysız, úyińizge qaytasız. Atıńız kim edi? Tazagúl. Tazagúl. Tazagúl против Arıwxan. Tazagúl jeńedi degenler bir qol shapalaqlar bolsa, qáne, kóp. Arıwxan jeńedi degenler qol shapalaqlar. Házir anıqlaymız. Tazagúl, Arıwxan, oynaysız. 10 sekund oynaysız. Bolǵanı, jaqsılap oynap beresiz, 10 sekund. Oynay almay qalsańız, orınlarıńızǵa otırasız, Arıwxan. Не только orınlarıńızǵa otırasız, zatlarıńızdı jıynaysız, úyińizge qaytasız. Erte ketip qalmań sonıń ushın, yaqshı ma? Marhamat. Tazagúl против Arıwxan, танцевальный баттл. Tájetdin tárep против Shınıgúl tárep. Muzıka, ketti, qoshılamız. Sharshama, tek sharshama, ayaq qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaǵa. Sharshama, sharshama, ayaq qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaǵa. Raxmet, boldı, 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 ózlerińiz basıń. Oybay, sharshap qaldıńız ǵoy. Tazagúl, mına jaqqa óte, sen Arıwxan mına jaqqa óte. Al, qaysısı kim jeńdi? Anıǵın aytıń, durısın aytıń. Tancqa emes, talantqa baha beremiz. Tazagúl jeńdi degenler qol shapalaqlar. Tazagúl. Arıwxan. Jáne bir márte. Tazagúl. Arıwxan. Tazagúl, seniń úyińe onsha adam kelmedi me? Bos aytıp atqan eken ǵoy, ya? Yaqshı, ekewińiz alıp qalasız ortada, ekewińiz alıp qalasız ortada. Keliń, siz keliń, siz keliń. Keliń, siz jańa ne, tórtew edińiz ǵoy, siz kel, kel. Kel, atıńız kim? Qırmızı против Aqsúngil. Aqsúngil. Jaqsılap oynaysız. Jańa ekewin kórdińiz ǵoy. Ekewińiz hám jaqsılap oynasańız, ekewińizdi hám qaldıraman. Eger oynay almay qalsańız, orınlarıńızǵa otırasız. Marhamat, muzıka ketti. Qırmızı против Aqsúngil. Hop, xosh. Shaqqan, shaqqan bas. Ey! Hop, hop, hop. Jaqsılap oyna. Hopa, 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 xosh. Raxmet, raxmet, boldı, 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 boldı. Aqsúńgil. Что-то búgin Tájiddin tárepte adam kóp pe dedim, ya? Qırmızı. Aqsúńgil. Haw. Kóp adam, ya. Qol shapalaqlar menen negizi anıqlamaymız, ya? Neshi jassıń, bir adam shıǵadı ózi, neshi jassıń dep, hár toyda. Kel, kel, Tazagúl, turıp alıń. Ol bolmaydı eken, kel, bir qatar turıp alıń. Sen úshewińiz, tórtewińiz, úshew bolıp qaldıńız ba? Úshew bolıp qaldıńız ba sen? Tórtew boldıńız уже. Kel, kel, yaqshı, tura beriń, tura beriń, tura beriń, yaqshı. Jaqınlaw, jaqınlaw turıń. Jaqınlaw, jaqınlaw turıń. Siz qırmızı bir dep sanasańız, siz два deysiz. Túsindińiz be? Bir deseń, два deyseń. Sen два deseń, sen úsh deyseń. Qaraqalpaqsha sanasa, orıssha sanap dawam etesiz. Orıssha sanasa, qaraqalpaqsha sanap dawam etesiz. Kelistik pe? Kim ayta almay qalsa, oyınnan shıǵadı. Qattı-qattı aytıń, basladıq. Bir, два, три. Tazagúl, Tazagúl. Jáne bir márte. Jáne túsindiremen. Bir dep baslasa, siz два deysiz. Siz два deseńiz, siz úsh deysiz. Kelistik pe? Qaraqalpaqsha sanasa, orıssha dawam etesiz, Tazagúl. Tazagúl menen orıssha sanasa, qaraqalpaqsha dawam etesiz. Kelistik pe? Tayınsız ba? Shaqqan-shaqqan sanaymız. Bir, два, úsh, четыре, бес, шесть, восемь, segiz. Ne dediń sen ózi? Восемь degen, восемь degen san joq ǵoy. Endi eń aqırǵısı, eń aqırǵısı. Túsindińiz ǵoy, ya? Eń aqırǵısı, ayta almay qalsańız, oyınnan ketesiz. Basladıq. Bir, два, úsh, три. Kelin úlken. Úsh dese, три degen emes. Ha, kelin, otıra ǵoy. Otıra ǵoy ornıńa. Mına jaqtan baslaymız. Jaqsılap sanań, shaqqan-shaqqan sanań, basladıq, tez. Bir, два, úsh. Sen mına jaqqa kelshi, mına jerge kelshi. Sen bir dep aytasań buǵan, bir dep aytasań, yaqshı ma? Basladıq. Bir, два, úsh. Awır, молодец. Raxmet, raxmet, raxmet. Kelin berdiń sen, á? Kelin, kelin. Sen ekewińiz qalıp qoydıńız, sizler úshewińiz qaldıńız. Al, tez sanań, tez. Bir, два, úsh, четыре, бес, шесть. Шесть degen ne ekenin bilmey qaldıń ba? Ne o? Jeti, восемь, toǵız. Молодец, молодец. Ekinshi tapsırma, mashinanıń zapchastların aytasız. Mashinanıń zapchastların kim ayta almay qalsa, oyınnan shıǵadı. Basladıq. Руль. Сиденье. Газ. Молодец, dawam etemiz. Свеча. Ne deydi? Свеча. Свеча. Тормоз. Руль. Atı, rul ayttı ǵoy jańa, ayttı ǵoy rul. Bir, eki, eki, bir. Мотор. Мотор, молодец. Qırmızı bir. Сиденье. Сиденье aytılǵan joq pa? Aytıldı, aytıldı, сиденье bir. Qırmızı eki. Aytıldı ǵoy, aytılmadı ma, aytıldı ma? Aytıldı, aytıldı. Men esittim ǵoy. Молодец, qırmızı. Багаж. Молодец, багаж. Блок. Блок, ne blok ol? Qanday blok? Mınanday blok pa? Blok degen jer bar ma mashinanıń? Bar. Баллон. Баллон aytıldı. Bir. Датчик. Датчик, молодец. Bir. Eki, Qaragúl. Диска, диска. Диска, молодец. Чехол, молодец, qırmızı. Скорость. O, Tazagúl, молодец, aytamız. Сигнал. Сигнал. Ремень. Ремень. Bir. Eki, ózi ketip tur, deydi, tursań, sen otır, otır, подаркаңdı berip jibereyin, sen ketip qalayın dep tursań. Al, mına. Мощный подаркаlardan, mına, mına. Al, endi sizlerge jáne bir tapsırma. Ortanı keń-keńirek ashıń. Bir qatar turıp alıp, men ne aytsam, sonı tákirarlaysız. Kim anıq, durıs tákirarlap berse, soǵan подарка beremen. Jeńimpaz boladı. Basladıq pa? Men ne aytsam, sonı tákirarlaysız. Ah deysiz. Túsindińiz be? Ah, basla. Ah. O, молодец. Молодец. O. Mına saǵan. Arıwxan, Arıwxan, ya? Arıwxan, raxmet. Al, endi eki adam, eki, kim tárepten, Shınıgúl tárepten bir, mına Tájiddin tárepten qaldı, ya? Al, endi keyingi tapsırma, tez aytıwıńız kerek boladı, tez aytıwıńız kerek boladı. Klaralar, Lauralar, Quralaylar dep. Kim kóp aytsa, sol jeńimpaz. Klaralar, Lauralar, Quralaylar. Klaralar, Lauralar, Quralaylar. Basla. Bir jaqtan baslaymız, mına jaqtan. Klaralar, Lauralar, Quralaylar. Tez ayt, kim kóp aytsa, sol jeńimpaz. Klaralar, Lauralar, Quralaylar. Klaralar, Lauralar, Quralaylar. Klaralar, Lauralar, Quralaylar. Mına, mına, ayırıp ketti, joq. Úsh, úsh. Klaralar, Lauralar, Quralaylar. Klaralar, Lauralar, Quralaylar. Klaralar, Lauralar, Quralaylar. Quralar, Lauralar boldı. Al, sen kelin, jaslap ayt, jaslap ayt. Klaralar, Lauralar, Quralaylar. Klaralar, Lauralar, Raxmet, raxmet. Keyingi Quralay Laurasına qarap qoydım, raxmet. Al, mına ekewi jeńimpaz boldı, qol shapalaqlardı ayamaymız. Ekewi jeńimpaz. Tazagúl, Tazagúl, ya, Tazagúl. Qırmızı, Tazagúl, qırmızı, bir-birińizge qarap turıp alıń, bir-birińizge. Ekewińizdiń arasında jeńimpazdı anıqlawımız kerek. Mashinanıń markaların aytıp jatırsaız, mashinanıń markaların anıqlayıq. Baslap. Matiz. Matiz. Cobalt. Молодец. Spark. O. Nexia. Damas. O. Kamaz. Kamaz, Damas, Kamaz. Limuzin. Limuzin. Spark. O. Tazagúl, bir. Eki. Jiguli. O. Malibu. O. Jentra. Malibuǵa ne aytasań? Jentra. Jentra aytadı Malibuǵa. Nexia bir. O, bir, ana, bir, kórdiń be, Nexia bir. Nexia eki. Eki, al, ne qılasań? Eki Nexia. Nexia úsh. Úsh, al, boldı, sonıń menen Nexia bolǵan. Moskvich. Moskvich. Jiguli. Jiguli aytıldı, Jiguli aytıldı. Bir. Lada. Lada. Bir. Eki. Eki yarım. Labo. Mark Cruiser. Ne deydi? Ne deydi? Mark Cruiser deydi. Mark Cruiser degen bar ma? Largus, Largus. Mark Cruiser degen joq onday. BMW. BMW. Qırmızı bir. Tiko. Tiko, молодец. Bir, Tazagúl. Eki. Eki. Treker. Mercedes. O. Bir, eki, úsh. Jeńimpaz qırmızı boldı, qol shapalaqlardı ayamaymız. Jeńimpaz qırmızı boldı. Biraq ekewińizge de podarka birdey shıǵar. Mına, mınaw qırmızı. Mına ishine podarkanı al. Mınanıń ishine podarkanı al. Tazagúl. Qırmızı, saǵan главный qosımsha priz, mına setka. Qálegen zatıńdı salasań, yaqshı ma, sarqıt. Qálegen stoldan qálegen zatıńdı salasań, saǵan hesh kim bir sóz aytpaydı. Kelistik pe? Marhamat, sıylı orınlarıńızǵa jayǵasıp otırıp alıńlar, óz minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Oyınımızdıń jeńimpazı qırmızı boldı, Tazagúl boldı. Shunıgúl tárep boldı, qol shapalaqlar bolsın. Shunıgúl tárepten kelgen miymanlarımız benen jeńimpaz boldı. Al endi miymanlarımızdı oyın-zawıq saz-sáwbetlerimizge mirát etip qalamız. Oyın viktorinalarımız juwmaqlandı, qalǵan jaǵında tek ǵana oyın-zawıqlarımız boladı. Marhamat, miymanlarımızdı sazlı sáwbetlerimizge mirát etip qalamız. Jáne de qosıqlarımızdı dawam ettiremiz toyxanamızda. Bárshe miymanlarımızdıń húrmetlerine qosıqlarımızdı jáne de dawam ettirip qalamız. Toylar bársheńizge múbárek bolsın, toylar. Jáne de qosıqlarımız dawam etedi. Tájiddin aǵanıń bárshe gruppalas doslarınıń atınan Yosham. Tájiddinniń bárshe gruppalas doslarınıń atınan qosıqlarımız dawam etedi. qosıqlarımız dawam etedi. Shınıgúldiń dayısı Biysenbay aǵamızdıń atı. Dayısı Biysenbay aǵamız búgingi toy menen qutlıqlaydı. Jáne de qosıqlarımız dawam etedi. Tájiddinniń bárshe klasslas dosları, Damir, Nargizanıń atınan qosıqlarımız dawam etedi. Bárshe klasslas dosları, Damir, Nargizanıń atınan qoşamız. doslarınıń atınan. Ruwxılaslar, iltimas. Вообще, gruppalas dosları toy menen qutlıqlaydı. Jáne de qosıqlarımız dawam etedi. Tájetdinniń klasslası Embergen Maqtugúldiń atı. Qosıqlarımız dawam etedi. Tájetdinniń máshi gruppalas doslarınıń sorawları boyınsha. Gruppalas tóreshiler. Tájetdinniń máshi gruppalas doslarınıń atınan tóreshiler. Bárshe gruppalas doslarınıń atınan qosıqlarımız dawam etedi. Jáne de qosıqlarımız dawam etedi. Duet komandası qızlarınıń atınan Miywa, Qırmızı, Aykanıń sorawları boyınsha. Duet komandası qızlarınıń atınan Miywa, Qırmızı, Ayka tómeni qutlıqlaydı. Basladıq, qosıqlarımızdı dawam etemiz. dawam etedi. Tájetdinniń licey gruppası, Jeńis Baxtiyardıń atınan shıǵamız. Licey gruppası toy menen qutlıqlaydı. Baxtiyar, Jeńistiń atınan qosıqlarımız dawam etedi. Licey gruppası, Jeńis Baxtiyardıń atınan shıǵamız. Jáne de qosıqlarımız dawam etedi. Tájetdinniń kollektivi Uluǵbektiń sorawları boyınsha. Tájetdinniń kollektivi Uluǵbekti qutlıqlaydı. Baslandı qosıqlarımızdı. Tájetdinniń kollektivi Uluǵbektiń sorawları boyınsha qosıqlarımız dawam etedi. Baslandı qosıqlarımızdı. tóreshileri Baynazar aǵamızdıń atınan. Baynazar aǵamızdıń atınan. Jezdesi Baynazar aǵamızdıń atınan. Jáne de qosıqlarımız dawam etedi. Kollektivi Uluǵbektiń atınan. Sálem jetip al. Tájetdinniń kollektivi Uluǵbektiń sorawları boyınsha «Jaslarıma» qosıqlarımızdan. Kollektivi Uluǵbektiń atınan qosamız. Jazıǵım joq meniń, sen qızıńnan qashıp, men sóz berem. Dusovka men aq ketem, bir shıqqanda seniń aylıǵıńdı kóterem. Ápiwayı meni ármanda, aqsham kótermeymen qurtaqanda. Seniki ashıy beredi almaǵan unay. Endi men sizde sóyletip ayma. Hero meniń kapo, dara-dara. Everybody hands up. Everybody stand up. Now lead your almasın, basqaǵa qarama. Aq boran almaysıń, kóńilim torıma, úylesim almaysıń, usılay bola ma? Júregim qayıssın, sezimdi baǵala, sen maǵan layıqsıń, basqaǵa qarama. Aq boran almaysań, kóńilim torıma. Usılay bola ma? Júregim qayıssın, sezimdi baǵala, sen maǵan layıqsıń, basqaǵa qarama. Aq boran almaysań, kóńilim torıma, úylesim almaysań, usılay bola ma? Úylesim almaysań, usılay bola ma? Jáne de qosıqlarımız dawam etedi. Trend komandası, Miywa, Qırmızı, Ayka jáne de Tazagúl, Sárbiydiń sorawları boyınsha. Trend komandası qızları atınan Miywa, Qırmızı, Ayka, Tazagúl, Sárbiyler atınan iltimas. Aytpasam bolmay tur-aw saǵınǵanımdı, júregim sezip júr-aw yaman saǵındı. Sálemin aytıp barar adam tabıldı. Júrek, júrek saǵındı, júrek, júrek saǵındı. Aytpasam bolmay tur-aw saǵınǵanımdı, júregim sezip tur-aw yaman saǵındı. Sálemin aytıp barıń, sol yarǵa aytıp barıń, júrek saǵındı, júrek, júrek saǵındı. Qazaqstan, Rossiyaǵa ketip qaldı, meni taslap, shet ellerge ketip qaldı. Jasımızda biraz jerge jetip qaldı, ah meniń yarım, ah meniń janım. Qazaqstan, Rossiyaǵa ketip qaldı, meni taslap, shet ellerge ketip qaldı. Jasımızda biraz jerge jetip qaldı, ah meniń yarım, ah meniń yarım. Jáne de qosıqlarımız dawam etedi. Raxmannıń sorawları boyınsha shıǵamız. sorawlarımız dawam etedi. Kúyew balası Báhárbay aǵamızdıń atınan. Kúyew balası Báhárbaydıń atınan shıǵamız. Kúyew balası Báhárbay aǵamızdıń atınan. Jáne de qosıqlarımız dawam etedi. Atabektiń sorawları boyınsha shıǵamız. Atabektiń atınan shıǵamız. qosıqlarımız dawam etedi. Sháriyar Jaqsımuratovtıń atına shappıs. Sháriyar Jaqsımuratovtıń atına. Sháriyar Jaqsımuratovtıń. Sháriyar Jaqsımuratovtıń atına.